fell-awen i widak i ɣ-d-yettwalin, tanemmirt imi tellam yid-neɣ, ansuf yes-wen. Nezzi-d ɣur-wen di tedwilt-agi-ni Awal aẓidan, i wakken ad nsel i wawal n Sidi Ṛebbi neɣ i Tira Iqedsen, i wakken ad s-nseqsi neɣ ad naẓ zdat n Sidi Ṛebbi, i wakken ad ɣ-yesselmed kra n temsal di tedwilt-agi. Tadwilt-agi ɣef usentel n tidet, neɣ s tefransist la vérité. D acu-tt tidet? Dɣa tidet, yal yiwen yettqellib tidet. U dima ulac win akkagi yesɛan lḥekma, cwiya kan n lḥekma deg uqerruy-is, ara k-yini kerheɣ tidet. Amdan akka yettḥibbin lḥekma, ad k-yini nekkini ḥemmleɣ tidet, ur k-yeqqar ara kerheɣ tidet. Ihi, d acu-tt tidet? Amek i yezmer ad s-nefk anamek, neɣ d acu d lmeɛna-ines? Netta dɣa tidet-agi dima sbaddayen-tt myal lekdeb, neɣ s tefransist le contraire du mensonge. Amek ihi ara nwali tidet di tudert-nneɣ? Amek ara nissin tidet di tudert-nneɣ, di ddunit-agi, di tudert-agi n lqaɛa? Amek ara nili d wid iḥemmlen tidet? D kra n yisteqsiyen, ahat ad neɛreḍ akka ad d-nerr fell-asen, neɣ ad d-njaweb fell-asen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ɣ-yesseǧhed, i wakken ad nili d wid ittabaɛen tidet, neɣ d wid iteddun di tidet, d wid iḥemmlen tidet. Ihi, kan ad nmuqel, i wakken ad d-nessefhem neɣ ad d-nefk anamek i tidet, ad nwali belli tella tidet, mais mi ara nehder akka ɣef tidet, ilaq, amek akken qqaren s tefransist, ad d-nprisizi ɣef wacu. Ɣef wacu? Tidet ɣef wacu? Amedya, tidet, yiwen ma iruḥ ɣer uxxam n ccṛeɛ, ad s-d-inin ad teggaleḍ i wakken ad d-tiniḍ tidet, i wakken ur teskiddibeḍ ara ɣef teqsiṭ neɣ ɣef taluft akkagi i yellan zdat n lqaḍi neɣ zdat n ccṛeɛ. Donc, win i d-icehden neɣ yellan d inigi, ad s-inin ad d-tiniḍ tidet, ala tidet, i wakken lḥeqq ad yerbeḥ di taluft-agi. Tagi d amedya amezwaru. Tis snat, tella tidet, ma d-nini tidet, tidet tamusnawt neɣ la vérité scientifique. D acu-tt tidet tamusnawt? Ad d-nefk amedya, ad d-nini belli lqaɛa tdewwer, la planète est ronde, tettezzi ɣef yiman-is, u daɣen tettezzi ɣef yiṭij di la galaxie-ines. Annect-agi, nwala-t akkit, nebrhen-it-id akkit, neɣ imusnawen brhen-ten-id belli tagi d tidet tamusnawt, la vérité scientifique. Daɣen tella tayeḍ, nezmer ad d-nini tidet umezruy, neɣ s tefransist la vérité historique. D acu-tt tidet umezruy? Ad d-nefk amedya, di useggas n 1939, tebda lgira n ddunit merra tis snat, u tfuk aseggas n 1945. Dɣa tella-d talwit di 8 mayu 1945. Dɣa wagi, akken i d-nniɣ, tagi d tidet n umezruy, vérité historique. Ihi aṭas akka imedya yezmer ad d-nefk ayen yeɛnan tidet. Lameɛna, nekkni, d acu i ɣ-d-yecqan di tedwilt-nneɣ, nebɣa ad nissin tidet n Sidi Ṛebbi. Dima ahat neḥṣel, yeṭṭef-aɣ uɛewwiq, ur neẓri wara d acu d tidet-ines, d acu d abrid-ines, d acu d abrid yettawin ɣur-s. Ahat mi ara nmuqel ɣef wayen i d-iheddren Sidi Ṛebbi, dima ixemmimen-nneɣ neɣ anadi-nneɣ yettawi-yaɣ ɣer ddyanat. Ddyana ibudiyen, ddyana imasiḥiyen, ddyana imselmen, ddyana budayen, ar taggara, aṭas n ddyanat i yellan, mačči yiwet kan. Lameɛna, am akken-nni nɛewweq anda ara nerr aqerru-nneɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli Sidi Ṛebbi deg wawal-is di Tira Iqedsen yefka-d tidet. Ma ad nili, ad nuɣal ɣer tidet ihi, imi qqaren tidet n Tira Iqedsen, neɣ la vérité biblique, Tagi tebna ɣef lsas d ameqqran, Ṛebbi yefka-tt-id deg wawal-is. D acu-tt tidet-agi? Belli Sidi Ṛebbi ixelqen igenni d lqaɛa d wayen akk yellan, yextar agdud-is n At Isṛayil, i d-iṣubben si Ibṛahim, ababat n liman. Dɣa ssin imi t-yextar, yextar-it i wakken ad d-issufeɣ lanbeyya seg-s, u ad sen-d-yefk awal-is, u ad yehder i talsa merra. Deg ugdud-nni n At Isṛayil, ad d-yessufeɣ Lmasiḥ-ines, win yellan d agellid igelliden, win yellan yettusemma d mmi-s n Ṛebbi, neɣ d amdan yesɛan ṣṣifat n Yillu, i wakken ad isellek, ad yemmet ɣef yimdanen merra, u ad sen-yefk tudert n dayem. D tagi i d tidet n Tira Iqedsen, neɣ d tidet, akken qqaren, la vérité biblique s tefransist. Ad tmenniɣ belli ad nwali, ad nesqerdec, i wakken ad nefhem s telqey d acu-t neɣ d acu-tt tidet-agi-nni ɣef i d-yehder Sidi Ṛebbi deg wawal-is neɣ di Tira Iqedsen. Lukan ad nmuqel asmi i ṭṭfen Wudayen Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa ḥekmen fell-as, neɣ ma tebɣam, ttehmen-t neɣ accusent belli yergem, bɣan ad t-nɣen. Acu yellan di lweqt-nni n Ṛuman, llan leqwanen, ur zmiren ad nɣen yiwen ma yella ur yeḥkim ara fell-as ccṛeɛ neɣ axxam n ccṛeɛ. Dima d igelliden i iḥekmen, d nutni yesɛan akka rôle n ugellid d aserti, u sɛan rôle daɣen-nni législatif neɣ ucerreɛ i wakken ad ḥekmen ɣef wayen iḍerrun di tmetti-nsen. Ihi asmi d-wwin Yasuɛ Lmasiḥ, nnan-as, argaz-agi ixeddem aṭas n ccwal, nebɣa ad t-nenɣ. Lameɛna nekkni lqanun ur ɣ-yessemḥ ara, ilaq kečč ara iḥekmen fell-as. Ihi Bilaṭus, ihi, yewwi-t akkagi ar ccaṭu-ines neɣ ar leqṣer-ines, iḥkem, isteqsa-t, yenna-yas, ma yella d tidet kečči d agellid? Ad nɣer annect-agi, ad t-naf di Yuḥenna 18, ixef wis 18, taṣeddart 33, ami d taṣeddart 40, ad nɣer amek taqsiṭ-agi mi d-wwin Lmasiḥ i wakken ad yeḥkem fell-as Bilaṭus. Yenna-yas, ma yella kečči d agellid? Dɣa Lmasiḥ yerra-yas, yenna-yas, d kečči i t-id-yennan akka s yimi-k kan, neɣ tesliḍ belli qqaren d agellid, tɛawdeḍ-as-d? Umbeɛd, yenna-yas, atan bɣan ad k-nɣen. Yenna-yas, d acu tesɛiḍ i wakken ad tdafɛeḍ ɣef yiman-ik? U dɣa Lmasiḥ yerra-yas, yenna-yas, nekki, tageldit-iw mačči si ddunit-agi. Tageldit-iw tusa-d s anda nniḍen. Lameɛna, usiɣ-d i wakken ad iliɣ d inigi n tidet, ad d-cehdeɣ ɣef tidet. Dɣa Bilaṭus yerra-yas, yenna-yas, d acu-tt tidet? Dɣa Lmasiḥ yenna-yas, neɣ yebɣa ad d-yessefhem belli tidet-nni, d ayen i d-nniɣ zgelin, belli tidet n Tira Iqedsen, Lmasiḥ yusa-d i wakken ad yemmet, neɣ yusa-d i wakken ad yefk iman-is d asfel fell-aneɣ i wakken ad ɣ-isellek. Uqbel ad nkemmel tadwilt-nneɣ, ad ken-ǧǧeɣ akka lweqt d awezzlan, ad d-nuɣal ɣer-wen. fell-as merra, deg yigenni yid-s ad nali. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad nali. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, i lebda nɛic d Ṛebbi, i lebda nɛic d Ṛebbi. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad ɣ-yawi. Ad yuɣal Sidna Ɛisa, i wakken yid-s ad ɣ-yawi. Ad t-walin leǧnas merra, deg yigenni yid-s ad ɣ-yawi. Ddunit-a tettkellix-aɣ, ur yelli ṣṣeḥ deg-s. Ḥala Ṛebbi ay d tidet, d netta kan i idumen, d netta kan i idumen. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Ma tebɣiḍ a gma ad tedduḍ, heggi-d iman-ik ass-a. I lebɣi n ddunit xḍu-k, ḥesses i Sidna Ɛisa. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, i lebda nɛic d Ṛebbi, i lebda nɛic d Ṛebbi. Deg yigenni ihegga-d amkan i wid ixeddmen lebɣi-s, din ur yettili ṭṭlam, iced Ṛebbi. Imeddukal-nneɣ, timeddukal-nneɣ d-ittwalin, tikkelt nniḍen ansuf yes-wen ɣer weḥric-agi-nneɣ wis sin n tedwilt-nneɣ. Newwi-d ameslay ihi ɣef tidet. Nenna-d, nɛewweq ad nissin tidet, neɣ tikwal iɛreq-aɣ amek ara neɛqel tidet. Newwi-d ameslay belli tidet, nekkni ɣef ay d-nehder, nehder ɣef tidet i d-yezzin ɣef Tira Iqedsen, ɣef tidet n Sidi Ṛebbi. Amek Sidi Ṛebbi yebɣa ad nissin tidet-ines? Nenna-d belli tidet, belli netta yellan d win ixelqen igenni d lqaɛa, yextar agdud n At Isṛayil i wakken ad d-yehder i talsa merra, yextar deg-sen nnbiyat, yefka-yasen-d awal-is, i neqqar Tira Iqedsen. Tira Iqedsen ad d-cehdent belli atan Lmasiḥ, win yellan d Mmi-s n Ṛebbi, ad d-yas i wakken ad yefk idammen-is, ad yazzel, ad azzlen, ad yemmet i wakken lɛeffu n ddnubat ad ttunefken i medden merra, u ad isellek sin ɣer din talsa merra akk lɣaci anda ma llan di lqaɛa n ddunit. Ihi, bɣiɣ lukan ad nkemmel abrid i wakken ad nesteqsi Tira Iqedsen d acu d-teqqar ɣef temsalt-agi-ni neɣ ɣef usentel-agi-ni n tidet. Alukan ad nili d wid nekkni yettmeḥsisen neɣ d kunwi i d-yettwalin, d wid iffuden ad issinen tidet. Lukan ad nmuqel Tira Iqedsen, Lmasiḥ s timmad-is d acu i d-yenna ɣef umeslay-agi neɣ ɣef usentel-agi, ad t-nwali di Yuḥenna, donc Linǧil n Yuḥenna, ixef wis 14, taṣeddart tis 6. Dagi yella yettmeslay d inelmaden-is, yenna-yasen di tṣeddart tis 3: "Ihi aql-in ad ruḥeɣ i wakken ad wen-d-heggiɣ amkan. Ad d-uɣaleɣ, ad ken-awiɣ yid-i. Anda ma lliɣ, kunwi daɣen ad tilim." Yenna-yasen: "Anda ruḥeɣ, tessnem abrid." Neɣ akka? Dɣa yenṭeq Tumas, neɣ Tuma, yenna-yas: "A Sidi Ṛebbi, ur nessin ara anda ad truḥeḍ. Amek ara nissin abrid?" Dɣa Lmasiḥ yenna-yas: "Ad k-iniɣ tidet, d nekkini i d abrid, i d tidet, d tudert. Yiwen ur yezmir ad d-yas ɣer Baba Ṛebbi ala yes-i. Teẓram, tessnem-iyi, ad tissinem daɣen Baba. Ihi tura, atan teẓram ula menhu-t Baba." Irkun nuɣal ɣer tṣeddart tis 6, dinna da Sidi Ṛebbi, deg wawal-is, seg yimi n Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-k: "D nekki i d tidet." Ha? D nekki i d tidet. D nekki i d abrid, i d tidet, d tudert. Ihi, Lmasiḥ yenṭeq-d s yimi-s, s yimi-s belli d netta i d tidet. Ur d-yenni ara d nekki i d aṭas n tidettat, lameɛna d nekk i d tidet, d yiwet n tidet, yettfaka di tṣeddart-nni yeqqar: "Ala nekki i yettawin ɣer Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ." Yiwen ur yezmir. Di yal tutlayin, ad nwali belli yessexdem ameslay-agi, yiwen ur yezmir. S tefransist, nul ne peut, hein? Nul ne peut. Yiwen ur yezmir ad d-yas ɣer Baba Ṛebbi ala yes-i. Ihi ttmenniɣ, ma yella tebɣiḍ ad tissineḍ Sidi Ṛebbi Baba-tneɣ, ihi ilaq-ak ad teddmeḍ tidet i d-yeǧǧa Yasuɛ Lmasiḥ. U daɣen, lukan ad nmuqel Lmasiḥ s timmad-is, mi ara yettmeslay, mi ara akka yesselmad i yinelmaden-is, wid yeddan yid-s, ihedder dima s tidet. Lukan ad nmuqel di Yuḥenna 6, ixef wis 6, taṣeddart 47, yeqqar: "S tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, win yumnen yes-i ad yesɛu tudert n dayem." Di Yuḥenna 8, taṣeddart 58, ay yeqqar daɣen i Lmasiḥ, s tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, uqbel ad yili Ibṛahim, nekki lliɣ. Daɣen ad ken-nruḥ anda nniḍen, deg ixef-nni wis 8, taṣeddart 51, ay yeqqar, s tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, win iḥerzen awal-iw, d lmuḥal ad iwali lmut. Yeɛni ad yesɛu tudert. Deg Yuḥenna ixef wis 16, taṣeddart 23, ad nwali daɣen ad d-yeqqar, s tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, ayen i tessutrem i Baba Ṛebbi, a wen-t-id-yefk s yisem-iw. Aṭas akka imukan anda Lmasiḥ s timmad-is yessexdam ameslay-agi n tidet. Ad d-nfak s tṣeddart-agi n Yuḥenna 3, ixef wis 3, taṣeddart tis 3, anda Lmasiḥ daɣen yenna-d yiwen n wawal yesɛa, neɣ umeslay yesɛa azal d ameqqran, dima s tidet, ay yeqqar, s tidet, s tidet, a wen-d-iniɣ, yiwen, ma yella ur d-ilul ara yiwen talalit tajdiṭ, d lmuḥal ad iwali tagelda n Sidi Ṛebbi. Ihi, ad nefṛeḥ axaṭer Lmasiḥ iheddeṛ-aɣ-d s tidet. Ad nefṛeḥ axaṭer d netta i d-iwwin tidet, deg-s i tezdeɣ tidet. Dɣa asmi sen-yenna i yinelmaden-is, i kenwi ur tettṛuḥum ara, i kenwi, axaṭer wid akk yeddan yid-s ǧǧan-t, dɣa Buṭrus yenna-yas, a Sidi, anda ara nṛuḥ? D kečč i d awal n tidet. Yenna-yas, awal-ik d tidet, s tefransist, ta parole est la vérité. Dɣa Buṭrus yeɛqel deg ixemmimen-is, yeɛqel deg wul-is, yeɛqel di terwiḥt-is, yeɛqel di ṛṛuḥ-ines belli tidet n Sidi Ṛebbi attan di Lmasiḥ, mačči kan di Lmasiḥ, daɣen deg imeslayen akk i d-yeffɣen deg imi-s. Ayen akk i d-yenṭeq yes d tidet. Ɣef annect-nni, Buṭrus yextar abrid n tidet, win yellan d abrid n Lmasiḥ. Ad ttmenniɣ belli kenwi i ɣ-d-yesmeḥsisen neɣ i d-yettwalin, ad textirem abrid n tidet, win yellan d Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yemmuten fell-ak, fell-am, i wakken ad k-yefk neɣ ad m-yefk tudert n dayem. Ǧǧiɣ-awen lehna n Lmasiḥ akked tidet-is.